Ya está grabando, ya está grabando, ya está grabando. Ese es nuestro coordinador. El más lindo de todos. Está roncando como un hijo de puta. Fumando mensaje con mi hijo. Paco. Ro. Ay, Ro. Ahora me termino de mandar mensajes y te lo doy. Basta. Mentira, el más lindo sale ahora. Es verdad, es verdad. Y el Kun, el Kun. El Kun.